Alates 1. novembrist asendab Tallinn kõik bussiliini number 1A teenindavad normaalbussid liigendbussidega. Viru keskuse ja Viimsi keskuse vahet sõitva liini number 1A bussid on nädalavahetustel üle koormatud ning olukorra leevendamiseks hakkavad alates 1. novembrist liini teenindama ainult liigendbussid, mis mahutavad rohkem sõitjaid. Nädalavahetuse päevadel väljub buss mõlemas suunas 2-4 korda tunnis.